Amang raja, di las soripada. Didok rohanami nian, molo tumbuan sian pangidoan nami tu hamu raja ni parsaoran nami, suang songon i nang hulahula tulang nami. Acara di harajaonta di borngin on, tabaen ma nian tu bagian manang tu sesen. Sesen na parjolo i ma goar ni ulaon. Sesen na paduahon paradaton. Sesen na patoluhon pangurupion. Boha raja nami, Raja Rasuka? Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, na tongtong maniroi hami, hami bona ni hasuhuton. Mauliate, marhuasi ma hami ate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Amanta raja, inanta soripada. Ia damang na umposkang di tonga ni bagas, i ma na margoar Abidin Nababan manang Ompu Wendi Doli. Titir do maranak, titir do marboru, marompa ompu di anak, marompa ompu di boru. Amang raja dohot hamu inang soripada. Marujung ngolu ma damang on, nga di ari Jumat tanggal 7 Februari, topet ma i jam 4 suhut. Songon i ma raja nami, na boi tarpasahat hami songon riwayat singkat hidup ni damang naung poskang di tonga ni bagas. Raja nami, di nangkining di naung panostai hami, pomparan ni ompu nami Borsak Mangatasi Nababan. Ia goar ni ulaon na naeng sipatupaonta i marsogot raja nami, goarna Saur Matua ma raja nami. I ma jolo sipasahaton nami, tarlumobi ma tu hamu raja ni dongan sahuta nami, sidok boti ma hami. Mauliate ma di hamu. Hami dongan sahutamuna, sipangoloi do hami jala setuju do hami jala pendukung do hami di ulaon na iparade ulaon Saur Matua. Pasahat hami ma. Mauliate ma di hamu. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. On pe di hamu tulang nami Sigalingging. Di nangkining raja nami naung padarhon hami, taringot di goar ni ulaonta tu ari marsogot, ulaon Saur Matua. On pe hupasahat hami ma partingkian on tu raja i, tiroi hamu hami raja nami. Paturei hamu. Mauliate. Sidok boti ma hami. Raja ni amangboru. Gabe tulang. Raja Nababan. Tangkas do hupaihutihut hami jala hutangi hami. Di naung marhata hubasi hamu, las ulos dipandar hamu taringot di parsaurmatuaon ni bere nami dohot bere nami Agustan di tonga ni bagas. Amangboru, na masa gabe do di anak, atur dohot di boru. Jala nunga singkop anakkonna i. Jala nunga marpahompu di anak, marpahompu nang di boru. Sian hami tulangmuna dohot hulahulamuna, manulupi ma angka na uli, manulupi ma angka na denggan di sangkap dohot pinatupamuna di ulaonta di marsogot. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Mauliate ma di hamu tulang nami Sigalingging. On pe hupasahat hami ma tu hamu bona tulang nami Panjaitan. Mulai hamu hami tulang. Jadi mauliate ma di hamuna pamoruon nami marga Nababan. Gabe tulang. Jadi, masa tutu tuanna, ulaonta marsogot, ulaon Saur Matua. Jala nunga marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, jala nunga marpahompu. Jadi nunga so hobe goarna ulaon Saur Matua. Gabe jala horas ma sian bona tulang Panjaitan. Mauliate tulang. Sahat ma muse tu bona ni ari nami Hutasoit. Mauliate ma di amangboru nami raja i marga Nababan. Sian hami bona tulang, bona ni ari marga Hutasoit, torop na uli na denggan ma hami. Boti ma. Mauliate ma di hamu tulang. Sahat ma muse tu tulang rorobot nami. Tarlumobi ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Ala nunga singkop i ma di taringot goar ni ulaonta di ari marsogot, i ma na pasula ariari ni damang naung postang di tonga ni bagas, i ma goarna Saur Matua. Alani i on pe masuk ma hita raja nami tu sesi na paduahon, i ma taringot tu paradaton. Boha raja nami? Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta. Didok roha nami raja nami, jala disangkapi roha nami, di hami pomparan ni ompu nami Borsak Mangatasi Nababan. Didok roha nami nian, Jolo hupasosor hami ma saluhutna ate, sahali maniroi ma, sahali manuturi ma hamu, raja nami raja dongan sahuta. Ba songon i ma nang di ujung nami ulaon nami ate. Sahali maniroi ma hamu raja nami. Mauliate ma. Di ari marsogot i ma tepat ma i pukul 10 WIB. Pamasaonta ma i ma ulaon mompo. Parjolo sahali hugoar hami ma annon hamu pangula ni huria nami i ma HKBP Betesda di na laho mamungka adat parmompoon i. Tung sidung i annon raja nami, hugoar hami ma hamu tulang nami Sigalingging laho pasahathon adat na hombar tu parbereon i. Dung sidung i annon muse hugoar hami ma hamu hulahula nami Sigalingging laho pasahathon adat parbereon i tu damang na umbostang di tonga ni bagas. Dung sidung i annon raja nami, hugoar hami ma hamuna raja ni dongan sahuta nami laho manauli nauli na denggan di adat parmompoon i. Dung sidung i annon raja nami, hupangido hami ma tu hamu tulang nami dohot hulahula nami Sigalingging, paampuhon hata na uli hata na denggan tu hami bona ni hasuhuton. Dung sidung i annon raja nami, huampu hami ma hata na uli hata na denggan na ro sian hamu hulahula nami. Dung sidung i annon raja nami, tong ma hupasahat hami tu hamu tulang nami, tulang Sigalingging dohot hulahula Sigalingging laho mambahen tangiang di adat parmompoon i. Dung sidung i annon raja nami, di adat parmompoon i mangolu ma jo hamu satongkin di hamu tulang nami dohot hulahula nami. Naeng mambahen acara keluarga ma hami bona ni hasuhuton. Lobi hurang kira-kira satonga jom ate, 30 menit ate. Dung sidung i annon raja nami, mandok hata ma sian padua ni suhut laho huhut manjaha jujur ngolu, marhuhuasi huhut manjaha jujur ngolu. Dung sidung i annon raja nami, mandok hata ma sian hami na mardongan tubu, pomparan ni ompu nami Borsak mangatasi Nababan. Dung sidung i annon raja nami, hugoar hami ma hamu i ma tulang nami Sigalingging laho pasahathon boras pir singkat ni i ma na marlumbu tu hami bona ni hasuhuton. Dung sidung i annon raja nami, hugoar hami ma hamu muse i ma hulahula nami Sigalingging laho pasahathon i ma boras pir singkat ni i ma na marlumbu tu hami bona ni hasuhuton. Dung sidung i annon raja nami, ditangi roha nami, hami pomparan ni ompu nami Borsak mangatasi Nababan, marsipanganon ma annon hita kira-kira pukul 1 WIB. Dung sidung i annon raja nami, hupangido hami ma tu pangula ni huria i ma mambahen tangiang simpul mangan. Dung sidung i annon raja nami, mangido tingki ma muse hami sian hami bona ni hasuhuton i ma manjalo pangurupion sian angka na marroha ni roha tu hami manang pasahathon tumpak. Dung sidung i annon raja nami, manggora ma hami muse di angka horong ni hulahula nami na so naru masuk dope tu jolo tu bagas. Dung sidung i annon raja nami, ditangi roha nami do nian, ia damang on pasahaton ma tu huria hera-hera pukul 4 botari. Pukul 4 botari. Alai sebelum tu huria raja nami, hupasahat hami ma tu hamu tulang nami i ma Sigalingging dohot hulahula nami Sigalingging marsiroha maraja i laho paampuhon hata na uli hata na denggan tu hami bona ni hasuhuton. Dung sidung i annon raja nami, mangampu ma hami sian bona ni hasuhuton. Dung sidung i pasahat hami ma tu pangula ni huria. Ditangi roha nami raja nami, ia damang na umbostang di tonga ni bagas, suantonta ma i tu bona pasogit i ma di Siborongborong Pealanggit. Hira-hira parborhatna tu bona pasogit lobi hurang jam 10 ma annon. Alai molo tung adong na naeng dohot tu bona ni pasogit, adong do dipadadi hami hasuhuton i ma mobil pengiring Sitolu Parompat dohot i ma laos mamboan mayat ni damang on. Tarsongon i ma dipatorang hami tu hamu raja nami. Ia sibuaton raja nami boan ni damang on tu ari marsogot i ma lombu sitiotio. Taringot tu parjambaran raja nami, Antar on ma na somal hubaen hami di hami gompang ni ompunami. I ma borsak mangatasi Nababan, jala gabe do hami mangulahon i di tano parserahan on. On ma hasahatan ni parjambaran. Molo tu hamu tulangnami, i ma Sigalingging, pasahatonnami ma marsogot, i ma tulan tombuk tamba ni pangemena i. Tu hamu hulahulanami, i ma Sigalingging, pasahatonnami ma annon tulan bona tamba ni pangemena i dohot marateate ma annon i. Jala tu hamu sude orang hulahula, parjolo ma tu bona tulang. Bona tulangnami, pasahatonnami ma annon sian somba. Molo tu bona ni arinami, bona ni arinami, ala on nama damang on ari parpudi, tu bona ni ari pasahatonnami ma annon sian somba na gok. Molo tu tulang rorobotnami, pasahatonnami ma annon sian somba. Hulahula na marhahamaranggi, tong ma pasahatonnami sian somba. Tu hulahulanami, hulahula na poso, tong ma rajanami pasahatonnami sian somba. Di hamu rajanami, raja ni hosontanami, pasahatonnami ma annon tu hamuna tulan bolon tamba ni upa suru. Songon i ma nang di pangula ni huria, pasahatonnami ma annon sian tulan. Songon i nang tu bagiannami. Songon i ma nang di hita na mardongan tubu, pasahaton ma annon sian panamboli dohot sian lapaan. Songon i ma nang di hamu raja ni amangborunami, simatua ni boru, boru, bere, ibeberenami, pasahatonnami ma annon sian tanggalan rungkung. Songon i ma nang tu sude hapungupunguan dohot angka aleale, adong ma pasahatonnami sian jambar na gok. Tarsongon i ma rajanami, taringot tu parjambaran. Jadi rajanami, ia taringot di ulos rajanami. Molo tu hamu hulahula tulangnami Sigalingging, nian nangkin so hubaen patorang hami, nunga ra mangantusi raja i, jala na baru do raja i. Ia anggo taringot tu parbereonmuna on, pasahatonmuna ma marsogot ulos saput. Alai anggo ulos panggabei rajanami, ndang batasannami rajanami. Songon i ma nang tu hamu hulahulanami, hulahula Sigalingging, ndang batasannami rajanami. Alai anggo tu bona tulangnami, bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, hulahula na poso, molo tolu lembar pe rajanami, dohot ni eme, dohot ni boras pir, singkat ni eme na marlundu, dipasahat hamu rajanami tu hami pamoruonmuna, nunga tung apala las rohanami disi laho manjangkon i. Tarsongon i ma taringot di ulos na naeng sipasahaton ni hamu sude angka hulahulanami. Taringot di na mambaholi rajanami, nian anggo sebenarna tulang, tulang Sigalingging do hamu hulahulanami, i ma Sigalingging. Anggo aturanna nian ala on nama parpudi, aturanna panangkohonnami do hamu di bagasnami songon na pasahathon ungkap hombu. Alai rajanami, ala ni situasi, ala tu huta do bohanon damang on. Molo tung pe di haroromuna i rajanami, hupasahat hami, hupaohai hami hamuna songon na pasahat ungkap hombu dohot daun sior, las ma roha ni raja i. Tarsongon i ma na boi tapasahat hami rajanami, taringot di paradaton tu ari marsogot. On pe di hamu rajanami, raja ni hosanta, dohot hosantanami. Alani i tuai hamu hami rajanami, adong hata ni natuatua na mandok di na mardoru bontar-bontar. Sisada las ni roha do sisada las ni roha na mardongan sahuta, nang pe asing-asing margana. Alani i sisada roha ma pangidoan hamu raja ni hosantanami. Mauliate.